Þessi þáttur er í bóði Origo, Soundsport Free heyrnartólin. Ég er búin að vera að prófa undanfarið og mjög finnst það geggjuð. Hérna, erum með raflegu endingu í 5 klukkustundir. Fylgir svona hleðsltaska með sem eins og er bara í AirPods, annað það er ótrúlega þægilegt að hlaða þetta og setur þetta bara í töskuna sem geymir þetta. Það eru byggjað eitthvað svona fítur sem þú snýrð og hann að þið festast vel inn í eyrunum. Mm. Sem náttúrulega er hljóðið bara mjög gott sko. Ég hef verið að sippa með þetta, ég hef verið að lyfta með þetta, ég hef verið að hlaupa með þetta. Þannig að þetta virkar vel fyrir einhverja hreyfingu eða einhverja útivist eða þannig. En gott sound, einfalt, þægilegt, hendugt í nánast hvaða tilinu sem er. Þannig að ég, þessi þáttur eru í bóði Soundsport Free, heyrnartólin frá Bose. Ekki bara starta allir. Já, ekki bara. Bara Árni Páll, takk fyrir að koma. Takk. Ég var að bjóða hann upp á kaffi en þú talaðir að vera fasta til 12. Já, ég fasta. Ég er að fasta hérna, er að vinna með þetta intermediate fasting dæmi, sko. Það er nýja veið, sko. Það er nýja veið. Ég er nefnilega, við erum svolítið að djöflast í föstunum líka. Ég og Beggi, við tókum fyrir svona tveim vikur síðan, tókum við alvöru vatnsföstu bara 72 tíma. Bara vatn, sko. Og ég erum svolítið að reyna að, ég veit ekki, bara testa hausinn fyrst og fremst einhvern veginn. Ég er svolítið sannfærður ágæti föstu og hefur verið sjálfur í intermitt fasting líka og er að fýla. Hvernig tekur þú þetta? Ég tekur það 16-8. Frá 12 til... Eitthvað, ég borða ekki fyrir 12 daginn og borða ekki eftir klukkan á það. Ég byrjaði þessu fyrir svona einum og hálfum mánuði og feilaði reyndar helgina, sko, tók feilspor, sko, en held áfram í dag, sko. Náði þarna einum og hálfum mánuði, þessu fucking braðar ef hún tók mig, sko. Það var, sko, ég, sem sagt, Dr. Rhonda Patrick er ein, hérna, sko, ég veit ekki, hún er næringar, læknir og all, bara, hún gruggar alveg djúft í rannsóknir og annað. Hún talaði þetta intermittent fasting og talaði mikið hvað þetta gerir fyrir mann. Hún sagði að sagði þetta rannsóknir, þá er ekkert að því að klikka tvisvar í viku, sem sagt klikka svindlaðin að hérna, ef þú tekur þetta 5 daga vikunar, þá er það bara nóg í rauninni til þess að fá öll benefit og 2 dagar rauninni er allavega ekki að hérna já, ekki. Hefur ekki áhrif árin í það sem þú ert að reyna að fá út úr föstunir, hver er svona ástæðan fyrir og þetta? Ég veit ekki, bara þú veist, bara prófa allt, skilur, og mér leið alveg vel þetta, og sé mun á mér og svona, þannig að ég bara svona, fuck it, maður heldur bara fram. Já. Og þetta er ekkert það erfitt, þú veist, þetta er sérstaklega þegar maður komið, skilur, búin að gera þetta í nokkra vikur, skilur, þá svona einhvern veginn er þetta bara rútinan og maður er ekki lengur svangur á kvöldinu og... Já. Svo er ég ekkert rosalega mikið að vakna eitthvað fyrir klukkan 10, sko, þannig að það er ekkert mikið mála chilla til 12 að það mér bara En er erfitt þá á kvöldin? Á kvöldin, sko, ég fer svolítið sentur á, sko, og finnst mjög gott að borða á kvöldin, mönnsað, sko. En já, það er svona alveg það, sko, það er alveg það sem er erfitt, en hérna, bara rútínan að gera það ekki, skilur, þá þú veist, líka svona sjálfsmyndin, skilur, þá svona, þú veist, ef maður bæti sjálfsmyndum hans. Já, hlúlega, sko. En ég minnst segja að minnst bestu intermittent fasting er þægindin að þurfi ekki að borða eiginlega. Morgumættu var svona hálger kvöð oftast hjá mér. Já. Og ég meni ég borða morgumætt ennþá ef ég er að fara að æfa snemma til þeim sjálfsmyndum. En að þurfi ekki að miksa í morgumætt áður en í 40 daginn er eiginlega bara pínu léttir. Já. Terry Crews gerir þetta. Já. Ég var að horfa eitthvað svona myndbandi eitthvað hvað gerir Terry Crews daginn eitthvað og þá var hann að segja hérna ég var að skjóta myndband og ég var bara að chilla hann að ég var að bara eitthvað á YouTube í símanum og sá þetta myndband og hann hérna
hann gerir þetta sko og tekur bara einhver, veist, Terry Crews náttúrulega stór gaur sko. Og hann vaknar bara klukkan 5 eða hálf 5 á mótnana og er bara, þú veist, byrja bara að æfa og fer svo að skjóta og þú veist, hann Brooklyn Nine-Nine og eitthvað og svo fær og er bara að drekka ógustlega mikið svona aminosýrum og eitthvað kjátt það í föstunni ok maður, þú veist, hann er hann er vel massa hann er alltaf ágættu standi já, einmitt en svo misan alltaf hvað fólk segir, skilur þú veist eins og kaffi, þú veist, ég tók kaffi ekki út strax, sko veist, bara svart kaffi og vatn, skilur fannst það eitthvað basic, en svo segði félagið mér já, veist, þetta reyndir að hefur áhrif á nýrun, þú veist, þau fara í gang þannig að þá er þetta teknilegsi að brota fyrstuna og ég veit ekki, ég þor ekki að spura hvort að nikótín gera það, sko best að spura bara ekki já, ég ætla ekki að spura, sko bara meðvitu blinda bara já, hvað hérna, skoða hérna gamalt viðtalið hérna, sem hún segir, ég vil bara geta rappað fengið alla athyglina og ekki þarf að vakna klukkan 8 daginn eftir en nú ertu múin að rífa upp klukkan sennilega 8 til að mæti ég vaknaði klukkan 5.30 ah, ok það er hella alveg sitt sko ha, vel, er það eitthvað sem múlum að vinna með það? Nei, bara í dag sko, bara skildan kallaði sko hérna, já, það er drauminn sko ég, það er líka að minna mig á það að þú veist einhvern veginn alltaf þegar maður nær markmiðum þá allan í mínu tilfelli þegar ég er svona, þú veist, ok, sé sem fyrir mér eitthvað plan, skilur ég ætla að, þú veist, spila á, þú veist, þjóðatíð eða ég ætla að spila á Stórhöðun og Sólstis eða hvað hannig, þú veist, þá einhvern veginn, þegar ég er að nálgu, ég er svona, sé þau svona svolítið langt frá, skilur og þá er ég, ok, ég ætla að gera þetta, skilur, það verið geðvett en svo þegar ég næ markmiðunum, þá, þú veist, einhvern veginn er dáriði sjálfsögð hlutur þannig hérna, veist, eins og þetta, skilur, að vera fulltime rappari, skilur, sem var bara fjarstæðakennt markmiði fyrir 2 árum er bara að ég gera í dag skilur og ég er svona þarf að minna mig á að þetta er eitthvað sem ég mér bara dreymd um sko. Já og þannig að þú getur kannski tekið næstu skref líka Já líka bara þú veist að vera ekki hérna bara hrókafulli fáið og taka allir sem sjálfsögur hlut sko. Það er svona það er svona auðvelt að taka sem sjálfsögur hlut að gleyma þessu skilur algjörlega, algjörlega Þetta er einmitt þessi markmiðapæling sem er oft við ræðum oft ég og Beggi hérna, að þú setur kannski markmið ég ætla að hlaupa marathon eftir ár og þá einhvern veginn snýst árið það og svo allt innan hleypur marathoni og þá kemur kannski eitthvað svona tómarum sko. Já, hvað ég gera núna? Já, hvað já, svo sko? Einmitt, hvað svo? Já, það er góð pæling en það er einhvern veginn veist, þegar ég er að gera eitthvað eins og veist, ég er að vinna í plötu eitthvað, og þú veist, ég, svona, okay, ég er að fara að gefa plötu þú veist, í október eitthvað, eins og ég er að gera núna og þá, þú veist þegar platan er tilbúin, ég er búin að skila námir þá er ég satt strax byrjaðar í næsta verkefni veist, ég, þannig að ég er ekki skilur eins og ég er að gefa, hvenær kemur þetta út? Þetta er ekki bara Já, þetta er viku Ertu 16? Sér satt Já, ok, næst, þá er platan komin út Ok, það er viku Þannig að ég get sagt, að því að veit ekki hvenær hún kemur út og nú kom sér satt út 2017 hérna, en þú veist, ég er samt löngu byrjar að vinna í, þú veist, ég byrjar að vinna í 2 öðrum blöðum Já, ok Þannig að þú veist, það er einhvern veginn, ég held að sé líka bara geðvikin í rappinu skilur það er svo margir rappa og það er, workflowið er svo intens að þú ætlar að keep up og bara, þú veist, þá verður þau bara að vera intens líka skilur en Hvernig hérna, færðu þá mikla ánægð, þú strax byrjar að vinna í annari blöðu, öðrum hlutum færðu þá, finnst þér að fá meira ánægð í ferlinu, en hvernig lítur á það? Já, ferlið er, ég reyna að hafa alveg ekki mikla væntingar gagnvart hlutum sem ég droppa sko eða svona að því þú veist gagnvart á viðbrögunum við henni já viðbrögunum og svona þú veist og hvað það mun gera fyrir mig og eitthvað svona þannig að því það er ógæslega hættulegt að fyrir mig allan að festa því að þú veist bara þessi plata mun breyta lífi mínum skilur en þú veist at the end of the day þá er þetta bara önnur plata og það kemur önnur plata viku eftir á Spotify frá einhverjum öðrum skilur þannig að hérna, þetta er meira bara svona ferlið og kannski þú veist ekki strax svona viðbrögun við plötunni heldur bara svona þú veist ég kannski ger plötu og þú veist droppinni og hún er einhverjum vinsildum ég er samt að vinna í plötu með hann og ég er samt að fylgja plötun eftir á sama tíma þannig að þetta er svona þetta moment að droppa plötunni er aldrei eitthvað það stórt og nærðu þannig kannski að hérna, að vera svona trú sjálfur í sagt, listapartinum af hérna, plötunni sko, í staðum fyrir að einblýna á viðbröðin og kannski að reyna að plýsa einhverja sko Já, ég ger alveg mikið í því sko ég pælir rosa mikið í því, þú veist, hvað verið vinsælt hvernig, þú veist, hvað geti gert við þetta lag sem er hérna, sem er allt í lagi hvernig geti gert það betra til að verið vinsælla þú veist, að því þetta er náttúrulega bara, þú veist, ég er bara borða út á þetta skilur, ég er ekki gerin þetta annað, þannig að maður verið líka pælið í, og mér er líka bara ógæslega gaman að, þú veist, það er rosa mikið svona, hefur verið allavega sérstaklega í gamla daga, hérna, í rappinu, að, þú veist, þú mátt ekki
mátt, og list eila bara yfir höfuð, þú mátt ekki gera eitthvað sem er vinsælt, eða þú veist, já, eða þú ertu að gera eitthvað og reyna að láta að vera vinsælt, þá er þetta ekki, þú veist, sem mér finnst kjaftaði, sko, mér finnst ógæslega gaman að, þú veist, það er ekkit skemmtilega heldur en að vera upp á sviði og allt krátið kann lagið, skilur, þú gerir það ekkit nema þessi vinsælt, sko. Já, akkurat, það er mitt svona staðalímynd listamann sem segir að vera svona algjörlega út á jaðurinn. Einmitt, algjörlega, og þurfa bara blankur og líða illa og þú veist. Já, akkurat, sko, það er áhört. Þannig að kannski að ná að samtuna einhvern veginn saman að vera að plýsa krátið en líka einhvern veginn að gera þitt, sko. Já, já, algjörlega, ég meina, já, þetta er, þú veist, þetta er music business, skilur, þetta já. Er bæðið, sko. Já, þú talar einst þar að þú væri líka mikil business maður og rappari, sko. Já. Og þú veist, væntanlega þá var hérna samtuna þetta með þessu. Algjörlega, mjög, það er líka þegar fullt að góðum röppurum sem er ekkert vinsælir, skilur, þegar þeim bara skortir þann. Svo líka til fullt að vinsælir röppurum sem er lélegir, skilur, það er bara, þú veist, þá er þið betri í að markastu, sko. Eins og hérna, Conor McGregor er svona íþróttamaður sem er mitt, og ég meina Floyd Mayweather sem að viðkynna það bara, ég er businessmaður, ég er hérna til þess að ná árangur í sportinu en ég er businessmaður, mér er bara áhugaverð nálguna því að þetta er svona eitthvað sem að maður í rauninni fær ekki að venjast í íþróttum. Já, þetta er ekki mjög íþróttamannsleg hefðin. Einmitt. Og maður er svona alveg fyrir það í fótbolta, þú veist, þetta er, þú ert íþróttamaður og þú ert ekki neitt annað og síðan var einhver hérna fótboltamaður sem sagði einhvern hérna að svo er kott og sagði bara, veist, ég þú líki fótbolta, ég er bara hérna að gera þetta út af laununum bara vinna. Þetta er bara að vinna og það var bara allir bara, hvað er hann að tala, ég veit hann ekki hvað hann er hægt í fótbolta. Þetta er það sem flestir hugsa held ég, sko. Það myndi taka ykkur svona rannsók. Já, 21 Savage rappari, hann komið frekar gott kvót daginn ykkur viðtali að bara hætti að bera mig saman við aðra rappara, skilur, ég er ekkert að reyna að vera eitthvað besti rappar en taki mig bara út af þessum lista, skilur, ég er bara reyna að vera ríkast rapparinn. Já, það er alveg með það. Já, ég meina, já, telur það að maður þurfi að vera góður í báðum sviðum, senst, að ég bennið viðskipta og hinu sviðum þess að ná. Það er gott, sko, veist, en þú veist, auðvitað eru til dæmi það sem að menn kunna bara ekkert að markastu sig og er ekkert að pæli í, skilur, er bara að gera tónlist og hún er bara, þú veist, það er líka bara svolítið málið, sérstaklega á Íslandi, að ef þú ert að gera góð tónlist þá muntu ná árangri, skilur, að því við erum það að fá og það er ekkit, þú veist, og bara og eins og rappið í dag, skilur, það er ekkit, það er ógeðslega mikið að fólk að gera rapp tónlist og ógeðslega mikið að liðlega tónlist, skilur, en ef þú ert góður, skilur, og þá bara muntu ná árangri. Hérna, tengt því að því að hefur svona breytt svolítið landslæði undanfarin ár varandi hérna, tónlistaveitur og svona, hvernig lítur á það sem að því að það er einhverleiti neikvætt umtal það upp á hvað listamenni fá út úr því, hvernig lítur þú á alltaf með Spotify og þessar tónlistavillur, hvað gera þær fyrir þig? Sko, ég er í mjög góður í stöðu þú veist, það er miklu erfiðara fyrir að eila allar aðrar tónlistastemnur að kísildiskurinn dó og þú veist, borga bara 2000 kall fyrir alla tónlist í heiminum, skýrur, á mánuði. Þú veist, þetta er mikið tekjutap fyrir ógæslega marga, en rappið er bara, þú veist, náttúrulega bara tröllir í röllu alls þar í heiminum, þannig að, og þá fólk er langt mest að hlusta rapp, þannig að það hefur kannski, ég finn, þú veist, ég veit ekki, ég þekki ekki annað heldur en bara peningurinn úr tónlistinni kemur bara frá því að spila, skilur. Já, live. Mm-hmm. Og bara, þú veist, live flutningur er bara helsta tekjulindin og þú veist, það sem er vinsalast er bókað og það er bara rappið, skilur. Mm. Og ef þú ert bara topp 5 í rappinu, þá ertu bara frekar góður fjárhagslega. Mm. Og hérna, þannig að, og þú veist, þessi Spotify peningur, skilur, þetta er bara eitthvað auka, skilur, þetta kemur 2 ári, þetta er meira bara svona einhver, eins og einhver bónus. Þannig að kannski peningur frá Spotify, eins og segir, er bónus, en, en það er kannski plattformi til þess að fólk hlusti á þig og komi þá á tónlistar. Já, já. Þannig að, og þá, það er kannski, eins og, ég held að Friðrik Dóra hefur líka, tala hann ekki um þetta líka, hann, hérna, hann sagði mitt að hann getur bara sett lagin á Spotify, og þá er allt í einu, þú veist, allir búin að heyra það en þegar hann byrjaði þá þurfti hann að hringja í útastöðar og bara grátbyrjaði að spila hvað lag var það þannig að það er kannski bara kostur og gallar náttúrulega í þessu. Já, það er, þú veist, það er, hefur aldrei verið auðvelt að gefa tónlist og í dag, sko. Já, þú veist, gera og gefa tónlist, það er meina það er allir með eitthvað beat for it í tölunni sinni og, þú veist, það er allt, það er hægt að gera allt í tölunni, skilju, og gefa út einmitt bara, þú veist, þú getur droppa lagið á Spotify eftir 3 daga, skilju, og hérna, ef það er gott þá hlusta fólk á það, skilju. Algjörlega.
En hvað hérna með peninga, valjúar eru peninga mikið? Já, ég mjög upptekinn af peningum. Hvað gera peninga fyrir því? Svona annað en að augljósa, við sko, er það svona svolítið... Það er ekki fætti, sko. En ég veit ekki maður, þú veist, ég vil bara lifa vel, sko. Já. Og þú veist, í fjárhagslegu öryggi, sko. Já, einmitt. Þannig að, þú veist, já, ég, já. Basically að geta gert það sem vilt gera á þess að hafa ágjörað. Já, basically. Að það, þú veist, að kvíði í mínu lífi stafi út frá einhverjum hlutum en ekki fjárhagslegu ástandi, skilju. Já. Freka bara, já, eins og kvíða sem fylgir því að vera lífi, sko. Já. Fylgir því að vera í þessari þjáningu sem að... Lífið er. Það er ekki bara svolítið svoleiðis. Hvernig byrjaði þetta allt saman? Hefur getur svona, veist, aðeins... Já. Ég sko, snú þar ég bara vera fer. Ég held, fyrst þegar ég heyrði bara herra hnetusmjör, þá var ég bara... Þetta er grín. En þú veist, hvernig var þetta og hvernig byrjaði þetta og hérna getur svona aðeins leikt okkur að genna það? Já, sko, ég byrjaði að fykta við að gera rapptónlist þegar ég var í 7. bekk eða eitthvað. Ég var alltaf hlusta mikið á rapp og hérna kynnti sérst félag minn Sindrafrans. Ég sérst var að byrja í nýjum skóla í Kópavogi, var sérst að flytja í Kópavogi þegar ég var að byrja sérst í 7. bekk eða klára 5. bekk. Og sé þarna strák í frímínútum sem með dúrag. Veit þið hvað dúrag er? Er það svona klútur? Já, svona klútur svona, svona hérna og svona niður 50 cent var ókslega mikið með henni. Sé hann með dúrag og við erum bara eitthvað tíjara, sko. Og ég er svona að fer upp að hann bara sælir þetta dúrag. Hann er ekki, ég er næs, ég á líka dúrag. Hann er ekki að get og við bara erum besti vinn. Og hérna fórum að, þú veist, graffa saman og hlusta get mikið á rap og bara svona snáðast. Og sérst, ég byrjum bara eitthvað, veist, það er náttúrulega íslenska sen þarna var ekki að frétta, sko, veist, þetta er hvað 2007-2008 það var ekkit, veist, rottölir sprengja náttúrulega bara löngu búin og þú veist, nýja waveið ekki byrjað þannig að hérna, það var bara voða lélegt og lítið að rappi í gangi á Íslandi, þannig að við vorum bara hlustu á amerísk rap og þú veist, svo hlustu við kannski bara á íslensk rap að djóki, skilur við, bara hvað shit, teka hvað er umrætt lagina á YouTube, skilur við. Þannig að við byrjuðum að hérna rappa bara í djóki á íslensku sem sagt herra hneiðismur og sör sulta og hérna og saman voru þess að tví ekki nautalundir bara heyrist hvað ég á feitu krakki, sko. Það, og þú veist, já, við erum bara eitthvað rappi djóki og þú veist pappi þess að kefti iMac tölvu og ég bara svona wow, þú veist, þetta er bara eitthvað fucking gameskip. Þannig að ég fór að hérna, fikta í öllum forðunum, sérst, bara iMovie og GarageBand sérstaklega. Og við fórum að gera eitthvað sketsa og fórum að hérna, þú veist, gera eitthvað lög líka, þú veist, og hérna það er þarna að ég er í 8.9. bekk, þá er ég svona aðeins byrjar að, þú veist, skrifa aðeins meira textum og svolítið mikið á ensku og stela einhverjum tökktum á YouTube, skýrur bara eitthvað, þú veist, hérna bara, þú veist, Ice Cube type beat og eitthvað skýrur og bara eitthvað leika meira rappu við það og verð bara frekar góður og er hann í 10. bekk og þá, þú veist, þegar í 10. bekk þá kaup ég mér sérst mic af YouTube, nei, af hérna netinu, bara svona USB mic, tengja hann við töluna og fer eitthvað, svona, þú veist, þá komið svona aðeins betri gæði í þetta og ég fer bara eitthvað, þú veist, að rappa á íslensku og bara eitthvað kjaftaði og þetta er samt alveg svona ennþá, þú veist, bara þetta er bara grín, skilur, það er alveg saman út sér lélegt, þetta er bara grín. Og þegar ég er, þú veist, já, þá gerum við eitthvað svona nokkur lög, þú veist, ég og hérna Sindri og svo fer ég MK og þar hérna, þú veist, er ég eitthvað í busafyrunni og er að rappa og þú veist, eitthvað svona er svona, svolítið svona, þú veist, fólk veit alveg að ég kann að rappa og ég, þess að, gerir lag og smála saman einhverjum strákum í MK þarna, til að gera eitthvað rapplag, bara en þá alltaf í djóki eitthvað, og hérna og svo bara fuck it, ég ætla bara að checka á ERP, ég ætla að senda hún bara message á Facebook og spurði hvort hann vilja join okkur, hann bara hann rauglega til að við erum allir úr Kópavogi og ég senda hún bara sælir hérna að ég er í MK og við erum nokkur úr Kópavogi og erum að gera rapplag til joina og hann bara, já, bara erfur, bara í hnótskvöld, bara alltaf til í allt og hérna, og bara sendi mér eitthvað, þú veist, ég sendi hún bara textan og hann eitthvað, ég vil samt heyra að rappa og ég sendi hún eitthvað eitthvað sem ég hefði tekið upp í garðsmyndu og þetta er alveg næs og svo verður ekki úr þessu lægi en þú veist, ég held samt þessu samskiptum verp, sko, og er eitthvað hann
þú veist, ég er alltaf að leika með að rappa í Karlsbönd og sendi honum svo bara hvernig veist þetta, hann bara, þetta geðið, maður, við verum að gera eitthvað alveg sitt saman og þá svona bara, wow, ok, ég er sérst komin í samband núna við bara Blas Rocka og þú veist, ég er bara að fara að gera laga með honum og þú veist, þetta er ekki djók lengur, skilur, þannig að ég bara, ok, nú þarf ég að finna nafn, ég þarf að finna nafn og svo ákveða, ég manna, ég var í strætó og leiðinni heim úr skólanum og var svona að hugsa hvaða nafn ég hætti, hvað ég hætti að vera og svo bara, fuck it, ég verð bara áfram herra neitt sem mér og fer bara, þú veist, bara keiri það bara í botn og, þú veist, svo náttúrulega bara verður, þetta lag sem ég ætla að gera með erpi verður svona lítið úr því ískilur og ég fer bara, þú veist, held bara áfram einblínum mér að mínu seti og droppa svo Elias, þannig í februar 2014 það var bara tekið upp einmitt bara á fartöluna mína með hérna í Garðsbönd og þennan Mike og einmitt tók bara hérna Miley Cyrus, French Montana Will I Am lag og tók bara beatið af því og rappaði það og þetta tíðkast rosa mikið í hérna, að tíðkast ennþá alveg mikið í bandaríkjunum og þegar menn er eins og Rick Ross og Lil Wayne og eitthvað er að dropa mixtape, þess að þetta ekki plötu það taka bara, kannski, gera það kannski bara þú veist, 5-10 laga mixtape til að bara auglýsa plötuna sem er að fara að dropa til 2 mónu og taka þá bara svona vinsælustu lögin frá öðrum artistum bara, hérna, þetta er bara svo ég myndi gera mixtape bara að rappa yfir Reykjavík rockar og hérna, þú veist, út í game og eitthvað og þannig að svona mixtape menningin að bara taka að því þeir eru ekki græðin eitt á þessu skilur það er, þannig að það er leifilegt út af því já, held ég, ég er ekki lögfræðingur en ég hef haldið það alltaf því já, ég droppi þessu lagi og þú veist, er ennþá í MK og já, byrja að finna fyrir einhverjum hita og þú veist, fólk er að fíla þetta og ég droppa meira og meira og þú veist þannig að þú varst 16 ára cirka já, 17 ára, já, 17 ára og þá ferðu að og blasa rokka er, já, ég er 16 ára því tjekka erp já, 17 ára því droppa læginu já, og ferðu síðan ekki að svona að hérna, gigga með erp ja? jú, algjörlega, ég hérna fer þú veist, eiginlega bara áður en ég gefið fyrsta lagið mitt, þá er erpur sem sagt búin að taka mig svolítið svona, þú veist, fara að spila út á Selfossi á einhverjum bar og ég er svona eitthvað hæpan, skilur, hæpmann og tek, þú veist, eitthvað lag, tek Elías, skilur, áður hann kemur út og hérna byggir svona smá spennu, skilur, og þú veist, í Keflavík og bara svona út all land í rauninni, bara með erpi eitthvað, svona, þú veist, eitthvað sidekick sem var geðveitt, sko, ég var bara eitthvað 16 ára að, þú veist, gera þetta, það var geðveitt, sko, og, allt í góðum maður. En gerist það fljótt? Þú varst 16 ára að sambandi erp og síðan ertu orðin nokkrum mann setna svona vel þekktur rapparurinni. Hvernig er að díla við það í rauninni? Þetta gerðist ekkit það fljótt, sko. Þú veist, ekki miða við til þessi Jópi og Króla eða Aron Kahn eða eitthvað sem dropp bara einu, tveimur lögum og það bara sprengja, skilju. Sem ég er bara þakkláttur eiginlega fyrir það, sko. Þú veist, ég er á allt öðru stað núna heldur en þegar ég var 16 ára. Ég veit ekkit hvernig ég dílaði þetta þá ég var samt. Já, þú veist, þetta er búið að vera svona, þú veist, ekki kannski hægt, þú veist, ég er búin að vera í 4 ári í þessu en búið að vera svona stöðt upp og við og já, díla við þetta, þú veist, það er bara, þú veist, þetta er lúksusvandamál, sko, þú veist, ég er bara að gera það sem ég elska, skilur, og það er, þú veist, eina svona kannski slæma, ekki einu svona slæma, en svona, pirrandi kannski er bara þegar ég er út að borða með kærtun minni og það er teknar einhver svona laumumyndir skilur og því ég svona sé það þannig að ég byrja að taka núna þegar ég er í kringlinu eitthvað kannski með veist, að því það er ekkert mál að koma bara upp með og spurja bara heima að taka mynd með þér, já bara ekki málið skilur. Ég er aldrei að flýta mér það mikið að ég hef ekki tíma fyrir einu selfie þannig að það er svona eina svona, það er smá peppi hjá mér þegar fólk er að taka myndir af mér áðeins að spurja mig sko. Þá fer ég bara upp á því, þú veist, það er einhverju hérna, úlingstelpur í kringlunni sem tóku mynda mér og Sara Kæs og gerur og það mynda ég bara, hæ, þú veist, svona, já, ég ok, tóku síma mér lappa upp að þeim og bara tók mynda þeim bara og planið er að gera Instagram account þar sem ég er bara með, bara sem heitir bara fólk sem tók myndir af mér í leifisli já. Já, sínaðum kannski hvað þetta er, þú veist, já, hvað því að finnst óþjóðlega já, svona, þetta er bara svona af hverju skilur þú, getur alveg bara spurt mig um að taka mynd og það er líka skemmtilegri mynd til að eiga skilur þú veist að vera hérna í staðan fyrir eitthvað að zooma inn skilur þú 20 metrum frá já, það er í góður að kann en hvernig er þessi en að komast inn í rauninni svona hvað maður kalla, rapplifnaðarháttin í rauninni eða þú veist hvernig er að komast inn í þann að takast á við það í rauninni skilur sko, rapplifnaðarhátturinn er ekkit rosa mikið öðruvísi heldur en bara mentaskóla lístitinn skilur, það er bara jam alltaf
og þannig að þetta var ekkert rosa mikil breyting nema kannski bara aðeins meira tjám og þú veist, það er alveg mjög auðveld að tínast í sósunni, þú veist, þegar maður er skilur, það er bara að þú vinna en er bara á djaminu, skilur, þú veist, bara alltaf að spila fyrir fullt fólk og það er fullt, þú veist, það er fullt áfengi í búði og, þú veist, og meira ef þú hefur áhuga á því, skilur, þá, þá er hérna bara nóg að því út um allt, sko. Þannig að já, ég er svona, þú veist, ég var 16 ára þegar ég byrjaði svona í þessu og já, ég bara þú veist, ég veit ekki hvernig ég var orðað þetta, ég og 16 ára ég byrjaði þessu, þannig að, þú veist, mentaskóla djamið skilur varlega á sama stað, þannig að ég svona, þú veist, það var ekki rosa mikil breyting, þetta er ekki eins og að fara bara úr hérna, bara endurskoðun, þú veist, bara vera endurskoðandi og byrja að vera rappari, skilur, það er, þetta er meira bara svona, þú veist, að mentaskóla krakki skilur að mentaskóla djamið og fara svo yfir, þú veist, í rappið, það er svona, það er ekki rosa mikil, hérna. Nei, kannski meira intens bara, eða. Já, kannski aðeins meira já. En þú veist, en hvernig tókstu á við það? Þú nú talaði að þú búin að gjör breytum lífstíl út frá var ekki í kringum ári 2016 já. Ég fór í meðferð 2016 já, og einmitt hérna, hvernig að því að, hversu erfitt er að halda rútínu í þessum gera þar sem að það er svolítið mikið í kringum stutt í ruglið já, það er lítil rútína í rappinu sko. Nema að maður sé með þú veist, ég veit ekki Frikkidóri er samt alveg skilur hann er ekki í rappinu en hann er samt í rosa svipum gera og rosa svipu sinna og veist, hann bara tækla þetta mjög vel sko, þannig að þetta er bara rosa persónubundi en rappið er einhvern veginn alltaf meira rugl sko. Það er svona, já, meira kjaftaði alltaf í gangi í rappinu og ég, þú veist, ég droppaði plötu 2015 flottur skrákur sem 2010 lögum, svo droppaði ég öðru teipi með Joe Fraser bara, þú veist, í bara tveim mánuðum setna en svo 2016 þá droppaði ég einu lagi þú veist, á Mósvið 2014 droppaði ég, þú veist, ég man ekki sex lögum með eitthvað og svo, þú veist, þannig 15 lög 2015 og svo eitt lag 2016 og það var bara nýsla, sko, þú veist, ég var bara týndist bara í sósunni og hérna já, var bara að fá mér, sko. Já, þannig þá varstu væntalega að hérna, gigga á fullu en já, ég var í rauninni bara að fylgja eftir 2015 tónlistinni, sko en var svolítið ekki að vinna í þú veist, ég var ekki að ljúga sjálfum mér að ég var eitthvað aðeins og þú veist, bara þurfti að taka smá breik frá því að semja tónlist til að geta að segja með tónlist sem er bara, þú veist, sem ég hef komist að núna er bara rugl, ég er bara alltaf að semja tónlist en hérna já, þú veist, bara 2016 ég var einmitt bara að lifa á þessu 2015 hæpi, skilur á þess að gera neitt í rauninni, var bara eitthvað að spila og djama já, hérna, og síðan er einhver punktur það sem þú bara sér það að þetta gangi ekki lengur eða viljir ekki já, fara í þessa átt já, 2016, sko, sumari það var, hérna það var svona max rugl, sko bara mikið nýsla og þú veist, náttúrulega bara engin rútína, það er náttúrulega engin rútína í neyslu, alltaf ekki á mér, sko og já, ég, þú veist, það voru þarna nokkur skipti bara 2016 eða, hérna, þú veist, ég var bara farin að sjá svolítið munstur á sjálfum mér þannig að undir lok sumars, bara, þú veist, það er bara hvert einasta skipti sem að ég er að, þú veist detti í það, skilju, það bara, ég veit ekkit hvenær ég er að fara að stoppa, skilju, þegar ég er að fara að, hérna, bara fá mér, þú veist, tvo bjóra á prikinu með spegli, skilju, að horfa einhvern fótboltaleik eða eitthvað, þú veist, þá bara enda ég bara í einhverju íbúð klukkan 10 morguninn, skilur, og er ekki að fara að hætta, sko. Já, já. Þannig að bara stjórnleysi var algjört, sko, og það er hann í október 2016 held ég, þá svona, þú veist, er bara svona, þú veist, bara botn eftir botn eftir botn eftir botn, skilur, og ég er sérst að skjóta myndband við þetta eina lag sem ég gáði sem er þessi 2 og 3 stjórin og er að skjóta myndband yfir helgi, skítarna partísinu á laugardeginum og á sem þetta mæta klukkan 9 eða 10 morgunin eða eitthvað í tökur aftur daginn eftir og Joe átti að vera með þeirri sinu og var búin að rétta sér frí í vinninni og eitthvað og hérna og svo þú veist vakk og ég er svona ok, ég ætla að fara að rólega í kvöld skilur, bara taka þessa partísinu og svo er bara farin heim skilur en þannig að enda ekki þannig og vakna bara úr einhverju móki klukkan ég man ekki 4 eða 5 daginn eftir og bara með skilur milljón mist call og þú veist, bara þú veist Joe sendur bara gaur veist, og bara svona, þú veist, bara ég man að ég var svona lág upp í rúmi og var að skoða skilur, þú veist, bara 10 a.m. frá Joe bara sælir, svo bara 10.15 bara
ertu á leiðinni og svo svona, þú veist, einhvern veginn og svo svona, þú veist, frá því að hann held að ég var að koma og frá því bara gaur, þú veist ég bara, ert ég alveg að gera þetta, skilur og ég var einhvern veginn bara á akkurat þessum tímapunkti var ég bara svona, fuck, skilur þú veist, þó þetta hafa ekki vendilega, þú veist, það var ekki versta sem kom fyrir mig að hafa mistað þessum tökudegi, skilur, þá einhvern veginn var þetta bara svona mikið svona tuska í feysið, sko En svo væri kannski að bræðast í einhverju sem hún vildi ekki bræðast Já, algjörlega, þetta var að fara að hafa áhrif á það sem ég vildi í rauninni gera skilur, og ég bara, og mér langaði ógíslega mikið að fara að skjóta þetta myndband en ég bara hafði ekkert það að segja Já, þannig að í kjölfarið því þá í rauninni tekur þessa ákvörðun Já, þá fer ég sér satt í, á aðfund strákur sem er að vinna með mér sem dreif mig á fund og hérna, ég fer á Vog bara viku eftir og 2004 vídeoðið kemur út á meðinu og og það er líka sérst rosa mikið veist, þannig að þú veist þetta þessi partísina sem er í vídeoinu er í rauninni bara senast jammi sko. Okay. Þegar daginn eftir þá tók ég rauninni ákveðun að bara fuck, ég var að gera eitthvað og já, og líka bara textin þú veist, ég var komin á þannig að bara ég opna lagið bara að dópa eitthvað, sólgleru inn í því að dópa er á því skilur upp bara alveg hættur að fela það og hérna Já, vídjóðu droppar á meðan ég er á Vogi svo fer ég á Staðafell í mánuð sem er svona eftir meðferð eða bara ég raunin meðferð, það er ekkit meðferð að fara á Vog það er bara afvötnun, afvötnun þannig að hérna, ég fór á Staðafell líka og lagið droppar á Spotify þar svo kem ég út 20. desember 2016 og fer bara að þú veist, vinni mínum málum og er búin að vera að því síðan og Já, bara hvern er það? Angústa, hvern er það að koma aftur inn í eftir að vera í meðferð og eftir að takast á við eitthvað ruglega? Hvern er að komast inn í venjulega rútínu og takast á við það? Þú veist, það er alveg krefjandi sko, en það er náttúrulega bara það sem maður lærir í meðferð sko. Það er bara svona, þú veist, að þetta er bara venjulega líf, skilur að vera ekki að vakna klukkan 12 á minnati og fara á prikið, skilur og já, þú veist, þannig að meðferðin ég held að ég væri ekki eitthvað ef ég ekki væri í meðferð sko. Og ég, þú veist, væri ekki eitthvað ef ég væri ekki að gera það sem ég er að gera í dag en, þú veist, fólk spyr mig líka oft skilur, er ekki erfitt að vera að haldast eitthvað í þú veist, í þessum geira en ég bara breyti algjörlega lífstíl sko, og ég breyti líka bara hvernig ég vinn sko. Ég vinn bara, þú veist, eins og því að spila þá bara mæti ég þegar ég á að spila, skilur, og ég mæti ekki tveim tíma fyrir og er að sull í mig og chilla svo þangu til að staðarinn lokar eftir á og þess að ég eftir partí, skilur, ég bara mæti, ég spila og ég fer og hérna, þú veist, þannig að þetta hefur ekki rosa mikil áhrifum og ég er líka rosa lítið inn í senunni þannig, þú veist, ég er bara eitthvað bara KBE er aðalega eina og þú veist, og Jópjó Króli kannski, þú veist, við erum að deila saman hérna húsnæði það er svona eiginlega eina, þú veist, eini félagskapurinn úr rappinu sem ég er með, sko, það er bara, þú veist og þeir náttúrulega edrú og það er telur þú það mikilvægt sem þetta já, algjör bara hugafars og lífstílsbreyting sko. Veist, ég get ekki verið að gera það sem ég var að gera í neyslu edrú, skilur þá bara enda ég á detti það en hérna, hefur það spýrlast út í fleiri jákvæða hluti svona tengt lífstílin þegar þú talaði um föstu náðan sko. Já, gauður, bara þessi fasta er bara kjaftaði mig og það sem ég fengið upplifa ég væri bara ég væri örugglega bara dáin ef ég hefði ekki færið meðferð sko. Þú veist, ég hérna og bara, þú veist, ferillinn minn er bara búin að, þú veist fara út úr kortinu, skilur, síðan ég var heitur og, þú veist, ég hérna þú veist, bara þetta er staða fyrir fjölskyldunum mínar, skilur, ég hérna eignast yndislega kæru því og við búum saman, skilur og hún er heitur líka og, þú veist, og þú veist, ég bara með fyrirtæki og þú veist ég fæ að gefa út aðra tónlistin mína skilur við gáum út huginn plötuna og bara allt skilur veist, bara traust hérna í fjölskyldunni og það já það er bara ekki hægt að bera þetta saman við fyrir, veist, árni fyrir meðferð sko. Nei, við tölum mikið það sko, hérna, að það er svolítið sterk birtinga myndi væntanlega að fara að breyta slæmum ávana sem er þá nistla og þá sér það mjög svart á hvítu en við tölum mikið það með þetta temja sér jákvæða venjur að, þú veist, að gera eitthvað eitt jákvætt dag eftir dag það spýrlast út í svo góða hluti í öllum já, já, bara í öllu sem múst að gera margar venjur, sko, ég meina bara einslíku sem hættir, nei, byrjar að reyfa sig allt einu byrjar að reykja minna, hann byrjar að borða hóllar svefni verið betri, samskipti við aðra verið betri annars svona einhver ein svona keystone eins og þetta kallað, keystone habit sem fleitir henni fleiri góðu mennjum að stað en það snýst þá mikið um að
hefur snúist mikið það að breytum umhverfisaðstæður í rauninni mm-hmm. og líka svona já, temja sér nýjar góða venjur já, algjörlega hérna eitt tengt textunum þá mm-hmm. og hérna hérna, hvernig hafa textaðinni breyst út frá hérna, í rauninni breytum aðstæðum Það er hérna þú veist, bara ég er að rappaði rosa mikið jammið sko, þegar ég var í neyslu, þú veist, það var bara öll lögin mín voru bara eitthvað sem þú hlustar á jamminu og þau fjallum jammið, þú veist þannig að, hérna, en þú veist, ég ger alveg ennþálega eins og upp til hópa, það er bara massa jamlag, skilur þú, eða ræktalag og já, það er einnig helst það svona í textunum sem hefur breyst, er bara umfyllunarefnið, sko, ég er ekki lengur að fjalla það ég sé að fá mér bara meira, hérna á þessi bestur að, já, það er þetta hefur alltaf verið þannig skilur ég alltaf verið að ég er bestur og allir að það eru umjulegir en hérna þú veist, það er hérna, já, meira svona ég veit ekki þrosk mér finnst ókslega gaman bara að rappa mér langar bara að gera skemmtilega tónlist skilur og þannig að ég rappa mikið bara, þú veist, hvað viljið vel, hvað ég er á góðum stað þú veist kemur ókslega oft út sem hróki, skilur mér það bara gaman líka og þú veist, peninga og eitthvað sétt, skilur Já, en nærðið inspiration bara á mörgum stöðum þá? Já, já, fæ inspiration bara á að, þú veist, hlusta tónlist í bílnum bara og líka bara, þú veist, mæti nýr stúdíu og það er bara, þú veist, ég sest bara niður og ég ætla bara að gera lag, skilur og þá fæ ég einhvern veginn, þú veist, að fyrir hvað að staða Já, einmitt, hérna, þessi process hérna Ertu bara ákveður, ok, nú ætla ekki að lag sest niður og lætur bara hausinn fara stað Já, það er hérna það er misjönd hvernig prósess er, sko, stundum hérna, stundum er ég bara veist, að keira og dettur huga ein lína og ég tek hann upp og svo er ég að keira tveimdugum setna og með dettur huga önnur lína og tek ég hann upp líka og svo, þú veist, punktar þetta niður hjá mér og er með notes og, þú veist, svo er ég náttúrulega bara með ótrúlega hæfileikaríkt fólk í kringum mig, Þormóður hérna Þormóður Eiríksson, sturlaði pródusir hann pródusir rosa mikið af nýja plötunni 5 lög af 8 og það er rosalega þægt að vera með honum og hann kannski hérna, þú veist, ég bara að taka sessin á föstudaginn klukkan 10 bræja, og þá bræðir hann með kannski, þú veist, einn eða tvo takta þrjá takta og ég tengi kannski strax við númer 2 og fer þá bara að skrifa hann eða þá tjekka þá kannski, þú veist, hvað á ég í, þú veist, af þessum línum sem ég búin að fatta Þannig að allir gangur á því hvort að textarnir koma undan eða Já, það er bara, þú veist, misjamt sko og stundum hérna, og þú veist, þegar ég tatt og ég bara svona wow, ok, þetta er, það passar ekkert þú veist, þetta passar ekki við neitt að því sem ég er með en þetta er geðið og ég var að gera eitthvað við þetta þannig að ég, hérna, já, gera það bara svona alveg nýtt Já, svo talaðar trúna sem ég sá í nokkrum villum að eins og ég lesi bara hérna upp ég held að þú getur ekki verið bestur en einu og trúið því ekki að þú getur verið bestur ég er ekki verið til að taka þátt ég til að minna hversu mikið, ást, af hverju náður þú ert þú búin að ná svona góðum árangur í rappi og þessi óbeinandi trú á sjálfur hversu mikið, miklu máli skiptir hún ég hefði hún skiptir bara ógislega miklu máli í öllu sem þú gerir sko. Þú veist, hérna já, þú veist, þetta er þú veist, að ná árangri er, þú veist, þátt bara svona það er nokkri hluti sem þú þar er svo gott að hafa skilur það er trú á sjálfu þér bara geðvægt og svo hæfileiki þetta er ekki sérstaklega röðu skilur en hæfileiki og líka bara þú veist svolítið street smarts veist, að bara hérna vita hvað mun hitta og hvað þú veist hvernig þú átt að láta að hitta og einmitt bara trúa því að þú að bara þú veist ég trúi bara því einlæglega að það sem ég er að gera er bara það besta þú veist Veist, það bara hefur engin gert betra lag en þetta hérna og hérna já, þú veist, mér veist bara og ég veist, hlusta ókslega mikið á tónlistum mína allavega áður hún kemur út ég fæst nýndum svolítið leðanir þegar hún kemur út af því þú eru búin að hlusta hún svo lengi sko. Og pæla gett mikið inni hvernig, þú veist, ég kannski breyti þessar línu og þú veist, breyti þessu með kabla og hvernig skilur en ég hlusta mjög mikið á tónlistum mína því að, þú veist, ég bý bara til tónlist sem mér finnst vera góð, skilur þannig að, þú veist Veist, ég bara já, reyna að gera góð tónlist sko. Þannig, ertu með einhverjar aðferði til þess að hafa meiri trú á sjálfur ertu, er það bara, þú veist ég meina, þú hlustar á tónlistinu hérna ertu með eitthvað svona aðrar aðferði eða temur þið bara meðan þangagang ég held að það sé rosa mikið uppbeldi sko. Þú veist, ég er hérna yngsta barn og hérna bara, mamma sagði að ég veri bestur frá því að ég var 0 ára sko. Þannig að það er mikið þar inni sko. Og já, ég veit ekki, bara svona stuðningur, gott bakland
og líka bara viðbrunn frá fólki sko. Þú veist, ég droppaði fyrsta læginu, þá bara ok, þetta er gott skilur, og bara ok, þetta er gott skilur, þetta er, hana, og svo þróast ég bara á, ég er bestur. Þetta er eins og hérna tölum við aftur Conor McGregor, ég er mikið áhuga á einmitt, svona, hvernig hann nálgast margleiti, hann er mitt talar að sjálfstöð sitt komi frá æfingunum, sko. Hann segir bara að, veist, ég æfi allan daginn þaðan, ég veit að ég er bestur af því að ég er alltaf að sína sjálfum með það, sko. Já. Þannig að veist, ég held að haldi svo ótrúlega mikið hendur að hérna, vera virkur aktífur, æfa sig, veist, vera að í rauninni að hérna, gera sjálfum sér betri í hérna, því sem úrst að gera og sína sjálfur að þú er góður þarlegandi og þá er engin, þá þarft ekki að fá samþykki annar að þú veist það bara. Líka eins og þú talar um að segja við sjálfum sig að maður sé bestur að maður hafi trú á sjálfum sér skilur því staðin fyrir að vera endurlega að draga þeir niður sem hausin okkur á til að gera skilur en þú ert alltaf að segja við því að maður hefur trú á sjálfum sér þá vantarlega fylgjum maður sinni samfæringu og án þess að vera stressaður um að eitthvað slæmt sér að vera gerast því þú hefur svo mikla trú á sjálfum þeir að þú, eina sem er í rauninni kemur til þín er í rauninni það að þú sérst að fara að negla bara ná árangrínu skilur. Það er líka, já, alveg klálega þessi rútin og þessi æfingar og þessi sem stýður klálega það og líka, veist þetta, jákvað sjálfstælurinn held ég að sé. Já, ég hefði bara speak it into existence, sko. Já, akkurat. Þú veist, bara tala þessu hugsun þannig hún verði alveg, sko. Já. Og svo líka lærði ég náttúrulega bara í, þú veist, í þessum lífstíl sem ég lifi núna, skilur ég bara æðruleysi og þú veist, ef að, hérna, þú veist, ef að mér mun ganga illa, ef að gerist eitthvað, skilur, sem að, þú veist, þá bara áttið að gerast skilur og ég bara, þú veist, þá kemur bara eitthvað betra næst. Já. Og það er kannski bara stundum getur það bara verið mikilvægt að þú veist, að brenna þessi áhengur eða, þú veist, maður getur litið á það svo fara á fleirin einu sjónamið sko. Einmitt. Já. Og líka tengt því að þó að þessi, hvort sem það er satt eða ekki, að þetta átt að gerast eða sem sagt, en að þá held ég að bara það að hugsa í þessa átt þá hjálpar þér að horfa þannig á hlutin að þú lærir að þeim það er ekkert sem heitir að klikka að því að þú lærir bara að þeim það átt að gerast og þá hjálpar þér í þeim prósess að bara að ok, þetta átt að gerast þar leðan þetta til að læra því einmitt. Og þá sleppir við að brenna því á einhverju stærra sem hefur verið miklu ef þetta hefði gengið upp og þú er bara ennþá bara undefeated skilur þá hérna, þá þú veist, þegar stóri skellinu kemur skilur, þá veistu hvað áttu að gera skilur, og kannski eitthvað tækifæri sem að þú veist að þú átt ekki að taka, eða veist eitthvað sem býðist og þú bara, nei ég hérna brendi mig á svipuðu hérna fyrir ári skilur. Akkurat. Þú líka fær bara, þú veist, við viljum fá merking út úr öllu sem við gerum, sko, af hverju er þetta gerast af hverju er þetta gerist, og þegar þú segir bara þetta átti bara að gerast, þá fyrir líka bara komið ákveðna merking út úr þessu hlut, skilur, þetta er eitthvað sem er mikilvægt í ferlinu, sko. En þú ert ekki með erlis bæna á bakinu? Yes sir. Þú er búin að vera að flúra það mikið undarfæða, ekki? Já, ég er búin að flúra það mikið. Mér finnst að geða gaman, sko. Já, ekki. Já. Er það smá, veist, nú er ég með nokkuð flúrin, er það smá fík? Já, já, algjörlega, sko. Ég var hérna, þú veist, áður en ég var edru, þá var ég með þetta hérna flúr. Já. Já. Neðismjör. Já, neðismjör, KBA einni. Mér þetta, þegar ég er búin að vera, hérna, sem sagt, viku 18 ára þá fór ég, sem sagt, ég mátti koma tattu fyrir 18 fór ég með, hérna, peningin sem ég fekk sem opnaðist, sko, á reikningnum fór með hann beint í tattu og, hérna, og svo er ég með eitthvað pínlítið, hérna en svo eftir ég var edru, hvernig, þá, þú veist, þetta kóboi á magan, sko það er mesta neysli shit ef það er ótrúlegt að ég hafi verið edru bara eða var með kóboi á magan en, hérna, þú veist, ég er bara búin að flúra með ókslega mikið eftir ég var edru, mér þetta geðið, sko. Ég er missinu núna fyrir erveif, sko, ég er, hérna, að flúra mér af því að ég er rosa mikið flúraður á maganum og bringunni og bakinu þannig að ég er að missinu núna fyrir erveif að vera flúraður á höndunum, sko, til að geta stuttunum ból að það sést hvað ég flúraður, sko. Er þú út að vera með það, sko? Já, hvað, hérna, ætlar að enda allir bara, hvað? Já, ég ætla ekki að taka, eins og staðinu núna, þá ætla ég ekki að taka handabökin og hálsin. Ekkert sem þú getur einu þá falið, einu. Já, mér langar að vera svona eins og jakúsa, sko. Það er svo bara eitthvað þið getur í jakkafötum og svo bara rýmu úr ofan og bara shit. Já, ég veit að svolítið segja því, sko. Ég hef aldrei gæt einhvern tímann að fara í handabaki en svona núna er ég bara svona já að geta allan haft mjögulega því að feila það, sko. Ef ég væri aðeins mann í fótbolta þá væri ég komið með að hálsinn, sko. En þú veist, en já, geta falið það er rauninni, sko. Er ekki einhver hérna þjálfari eða eitthvað sem er
þjálfari í fótbolta sem eða eigandi eða eitthvað minnur að ég segja það sem hann er skilur veist, einmitt hefi flúraðir og fór, veist, og það vissið enginn og svo fór hann úr og ofan skilur og hann hverju leik og var að fagna og það bara fucking flúraðir hann bara ég myndi þetta enginn neð, hækkaði væntalega nokkuð rokst í það já, minnst þetta Simone er líklegur hef allir í Madrid hann er svona þjálfari sem lítur út eins og einhver svona drökkartell og alveg óður sko. Það hefði komið óvart og hann hefði var allir flúraður hann er líki standir já, ég er ekki menn en flúr sko, en ég beggir alltaf að ég er alltaf að sé hann þetta er náttúrulega bara fíkn eins og ógæslega aðstælt að segja að minn langar bara í annars takk svo ég búin í fyrir já, einu skil, það er hann hann algjörlega já, ok, en hérna hefur einhver gert einhver hérna veist, hefur gert einhver hver er svona stærsta áskona, hefur gert einhver mistök eins og tala um að detti veist, ef við detti í auðsvitlust að aðrileysi að hérna að gerist eitthvað sem ég áætla að gerist ekki mm-hmm. Vist, hefur þið gert eitthvað mistök á fellinu með eitthvað svona einhver hindurna áskorunum sem hefur verið svona erfið fyrir því ekkert sem ég er eitthvað svona fokk ég hefði gett að gera þetta þú veit ekki á ferlinum, nei alltaf fullt í persónlega lífinu skilu en ferlin nei, að þú veist kannski þú veist það er alveg lög sem ég veist léleg skilu en ekkert eitthvað sem hefur haft áhrif á mig eða áhrif á fyrirlinu það er bara það er lélegt lag að fólk hætti bara hlusta á mig bara for life en jú, þú veist alls konar það er einhverja línur hér og það skilur sem ég hefði kannski ekkert að segja já, kannski koma því sko já. Bara, ok nei, bara, kveikja okkur nei, við rættum þetta við hérna Dóra sko í raunni málfrelsið og, hérna, og það var hérna setning í laginu hvaða lag var aftur giftu leiknum já, þegar að verður einu smá umtal sagt, homma ef segir hommar kellingar og eitthvað fræblar, já hérna, mér langar eða bara að spurja það hvernig þú horfir á sagt, ertu að pæla í hvort þú sérst að særi einhvern þegar þú ert að gera texta aðeins þú veist já, þú veist, það kemur alveg upp, sko en þegar ég samt í þessa línu, þessa umrætu línu reyndar var ég ekkert að pæli faggar, sko þú veist, ég var bara já, ég sagði faggar, sko ég sagði líka hommar og kellingar og þú veist, það er hægt að þræta fyrir það að faggar, það hefur alveg verið mikið svona í gegnum árin bara, þú veist, er í lagi að segja faggi þú veist, maður er ekki endilega að meina samkynhugur en hommi er bara straight up samkynhugur, skilur það er, bara, það er ekki engin tví meining þar, sko. Þannig að þegar ég samtist línu þá var ég alltaf bara, ég var bara að hugsa um að rýma sko, þú veist, línan er og hérna þú veist, burt séð frá því hvað þetta þýðir þá er þetta drullu góð rýma þú veist, þetta er fjölatkvæðarím, alveg langt fjölatkvæðarím þar sem ég segi, tók fram úr hvolpum og kettlingum, reflum, hommum og kettlingum, það er svo brr kalt á toppnum mér í sokkum og vettlingum og þannig sko, þú veist O, U, E, I, U. Veist, þetta eru O, U, E, I, U. Þetta eru fimm atkvæði sem ég er að rýma saman þrisvarsinum og ég fatta þetta og, veist, og hérna og hugsaði veist, ég hugsaði vá hvað var ég geða þetta, ég myndi gera þetta en ég ætla aldrei að gera þetta veist, ég, þetta er of brútal veist, ég er ekki að fara að láta því lag svo tók ég þetta upp og þú veist, ég bara svona, þú veist, og ætlaði að köttu þetta út sko, en svo einhvern veginn bara, þú veist deyðist ég fyrir þessu skilur, var alltaf að hlusta demóið og var bara svona, þú veist, og bara hætt að pæli meginn eitthvað bakvið og var bara að pæli rýminu skilur, bara gildið gott rýmaður og já, þú veist, það var engin ásetningur á bakvið þetta þannig, sko, þú veist, þetta var bara ég ekki þetta er í fyrsta skipti sem ég tala um þetta ég á mjög passa saman og tala ekki um þetta, sko, að það kveiki bara meira í málinu, sko, en já, ég veit ekki maður. Ég hef mikinn áhuga á sagt, málfrelsi og í rauninni þessari svona þessum áhuga sem fólk hefur að lemja aðra niður sem segja eitthvað vitlust mm-hmm. og hérna þú sem ert í þessum bransa sem að þú ert ekkert alltaf væntalega að segja skoðaniðinar í lagi mm. og list er svo oft bara list er svo mikilvæg með til þess að
ég meina að þú tekur uppistand. Uppistand er svo mikilvægt til þess að hérna, sína fáránleika í alls konar hlutum mm-hmm. og þeir eru kannski ekki að segja sína skoðun en þeir kannski velta bara upp einhverju hlið sem enginn hefur nefnt að pæla í mm-hmm. og ég held að við þurfum að líta á hérna, list miklu meira þannig að sko, í staðin fyrir að megi segja einhverju orð þá þurfum við að leifa listamönnunum að bara vera algjörlega opnir og taka hana þannig eins og hún er í staðin fyrir að segja ok, hann sagði þessi og þessi og þessi orð og þessuna er hann svona maður sko. Mm-hmm. Heldur, við þurfum miklu frekar að nýta okkur listina til þess að velta upp í steinu sem að enginn þorir að velta upp mm-hmm. og þá verður kannski ykkur umræða sko. Þannig lít ég allavega á þetta sko. Mér finnst hættuleg vegferð að banna orð að banna hérna, banna umræðefni og annað mm-hmm. að frekar að leifa listamönnunum eða fólki að velta upp þessum steinum og þá getum við frekar bara að tekið umræðan mm-hmm. Já og bara eins og Dóri segir sko, lægja að segja eitthvað en kannski vera meðveitað um hvað voru það að segja skilur og eins og þú segir að þú tekur miða einhverju skilur mm-hmm. hvað voru það að tala um og síðan er alltaf bara hvað má og hvað með ekki sko. Eins og hann sagði líka veist, veist að má ekki banna reynum að segja það sem maður vill segja skilur sem vill að það á að gera banna að segja hluti sem maður langar til að segja en þegir yfir sko að, veist, finnst mér að þú meir segja hvað sem er í rauninni mm. en auðvitað þarfst að stíga já, sko, mér finnst í rauninni að því að ég segi ekki allt en það er kannski meira mitt val mm. en ég fæ leifi til þess að í rauninni taka ákvörunum að sjálfur og þar er ákveðin persónutöfski fólkin í því veist, sko, þannig að mér stela bestu rökin með málfrelsi þau að þú velur að segja eitthvað og velur líka að þegja yfir einhverju eða segja eitthvað ekki mm. að því að þú telur að vera þá særandi eða hvernig það er en þú tekur þroskan með þessari ákvörðun mm. að því að hinhliðin er svo að hérna kínverska ríkið sensorar netið skilur mm-hmm. að það megi ekki ákveðnar hugmyndir þú mátti alvörun ekki lesa ákveðnar hugmyndir það er henni hin hliðin af þegar þú ert farin að skerða málfrelsi það mikið að það hefur þessi áhrif mm. og ég meina Norður Kórea það er ekki internetar eða kálíka sko, og þá ertu bara búin að taka þá ertu alveg komin á hinn endan Mm. Það sem að ég meina hversu mikið tækifæri fyrir fólk í Norður Kóri að taka að vaxa og dafna sem persónur það er miklu minni heldur en í frjáls umhverjum svo hér það er því að það má explora mm-hmm. er já það er góðu punktur sem kemur inn á hérna, að þú veist ekki banna orðin en þú verður að geta tekið aflengur um að eins og þegar menn eru þú veist að drulla á sig á Facebook að hérna og vera reknur úr vinnunum fyrir það skilur það mér finnst það bara mega sens sko, og bara þú verður að taka aflengunum því þú segir sko. Nákvæmlega það hefur hugsað að dörðin sér eftir að þessi umræða komir inn Já, þú veist þetta er bara ég er svo passið saman Já, ég veit ekki maður ég held að sé alveg nákvæmlega sama hvað ég myndi segja núna af því að þeir sem pirrast eða þau sem voru sem háværust eru ekki að fara vilja ekki afsökunarbeiðni skilur og vilja ekki þá vill fólk bara sjá okkur brenna sko. Já þannig að hérna ég ætla ekki að fara að brenna í dag það er svo margir sem vilja þú ert að sjá einhvern sem er náarangri út í háum hæðum sem vilja aðeins svo snýta er að fylgjast með og nýta hvert einasta tækifæri sem eitt hliðarspori tekið og þá er það mætt og er að fara að draga henni sko. Þannig ég held að það fylgir líka bara því að vera vinsæll náarangri að fólk er að bíða eftir og mistíði sko. Já, algjörlega býð þeir skellinum er eitthvað svona aðrar talar um að fasta og hérna, talar um að setja svona að ýmsar góða venjur hafa komið, er eitthvað svona aðrar venjur sem við temur hvernig er venjuleg dagur bæn og hugleysla stundu það mikið sko.
Ég er nýbyrjar í Kago, einhverjar Kago er fucking sjúkrasa sitt sem ég upplifa. Já, betur þið sögur hann frá því? Það er hérna hreint Kago, bara 100% Kago. Já, hreint Kago. Já, frá... Það tala um ekki að barða eitthvað. Ok, 100% hreint Kago. 100% hreint Kago, sko. Það er hérna, það er sérst, notalega í hugleyslu og hérna, sérst, drekkur það og hérna, býrtu svona lítið, já, bara eins og kaffi eða eitthvað skilur. Og það er geðvegt, sko. Ég var að aukvitað það um daginn, sko. Þá svona nær maður miklu meiri svona dýpri slökun og núvindund í hugleyslunni, sko. Er það svona, er ekki svona, er þetta ekki svona oft svona serimónia? Ég sé ofta, eða vendi eitthvað kakó hugleyslunni? Já, já, er þetta svona, þetta er serimónia, sko. Og hvernig þá, hvernig virkar þetta kakó á því? Finnst þú að komast meira í núvindunduna hugleyslunna? Já, algjörlega og bara miklu fljóta, sko. Þú veist, þetta er hérna, þú veist, það er alls konar efni í kakó sem ég man ekki hvað heita, okay. En þú veist, það er serotonin og þú fær sérst, ég held að heiti EPA, eða allan þessir stafir í einhverju röð, hérna, sem er sérst sama, hérna, boðefni og framleiðið þú voru ástfangin og það er svona innri ró skilur, og bara svona, en samt svona fyrring í magan og hérna og þetta er bara sjúkt sko, þú veist, og maður er bara eitthvað, þú veist að hlusta um einhverju hugleyslu, bara í jógastellingu, það er mjög stað allan að það er skilur, og er bara með þetta kakó og opna svo augun og bara svona bara fokk hvað ég er bara hérna núna skilju. Ég er ekkert að pæla í hvað ég er að gera eftir kortir skilju. Og hvernig hérna blandarðu kóktelin? Ég er sérst tek 2-3 matskjar af hreina kakóinu læt vatn í svona ketil en læt ekki sjóða sko. Bara svona þangu til að það hérna, heitt að ég get verið með puttan í kannski svona 3 sekundur. Já, 3 matskjar, einn bolli bara af þessu vatni, smá hunung og chili og læt það í bara svona nutribullet gaur. Svo bara hendi ég kannski reykelsi og kerti og hérna södra þetta og hendi svo einhver hulslu. Já, og ert að stiðast við svona guided meditation eða? Já, það er einhver svona einhver sem leiði gegn. Já, sem við hvað að gera sko. Og er þetta að prófa mismunandi tegundir að hugleyslu, er þetta yfirleitt bara sama grunn að einbeita sér að líkamsskynjun og andardrátturinn? Já, andardrátturinn og svona poweröndun og eitthvað hannig. Ég fer ekki nýri í þessum leik sko, en hérna minnst þetta geðið sko. Já, er ekki, hvað hérna finnst þér þetta gefa þér? Nú veist þér mest. Já, bara svona ró og svona bara hana, þessi tilfinning sko. Já. Og fara bara þannig inn í daginn eða fara þannig að sofa skilju. Og líka bara hún þeim, þú veist, þú gerir þetta með, ég gerir þetta með strákunum daginn, sko. Og það var bara svona, þú veist, þú var sátum allir þetta bara að skrítið að líkis við það. En þetta var svolítið þegar eins og þegar maður var að, hérna, þú veist, þegar ég var úlingur að reykja Jónu með félónum. Og það var svona, þú veist, svona mikil athöfn líka, skilju, það er svona, og einhvern veginn bara svona samhelda, skilju. Já, klálega, þetta er líka kannski svona... Svo talar um þetta efnið að náðan og serotonin, þetta er ekki svona náttúruleg víma í rauninni. Já, já, þetta er ekki hugbreytandi sko, en nei. Þetta er einhvern veginn bara svona bústar, þú veist, eins og félagi minn sem er rosa mikið í hugleyslu og bara svona eiginlega bara algjör tullt frík. Hann hafði ekki prófað og prófaði til fyrst getið á mér og hann, þú veist, hafði fundið fyrir öllu þessu áður en ekki svona fljótt. Þú veist, ég hafði aldrei fundið fyrir þessu áður af því að ég náði aldrei þessari tengingu. En hann sagði, þetta geði, þú veist, en hann var ekki upplifað neitt nýtt en bara miklu fljótar, þú veist, þá bara á, þú veist, á, þú veist, 3 mínútum náðan þar sem hann var kannski 45 mínútur að gera án kakó. Ég er að fara hendi inn á kóttir, ég er bara, hef heyrt, hérna, Ástís Grasa. Já. Hún er þess að grasalagnir og svona bara veit allt um jurtir, hún já. Einmitt talar um kakó í sama samingi. Sko. Einmitt, ég er alveg, já. Mæli mjög með þessu, sko. Ég er alveg til að fá bóði í þessu serumóninu, veist það ekki? Já, miksum eitthvað. Serotonin er þetta skaphormónirinn, sko, lágt serotonin, þá ertu stressaður, áttu kvíðin, þá ertu meiri líkum fyrir öru veikum og deyrð fyrr, það er bara svo liðist, talandum tilvöruna. Og þú ert með, þú veist, serotonin, þú ert með að fleitandi bara í skrokknum, þá ertu bara í góðu málum, líðu vel og hérna já, upplýði bara já, bara upplýða góða tilfinningar sko. Þannig að, já, það er áhauðvert en að trúin, náttúrulega, margir sem að, mjög margir sem náttúrulega stöki, kalla 12-spora sem er í meðferð, hvað hefur þetta? 12-spora kerfið, það tala það? Hvað þetta talaðum? Já, í tengslu eins trúna, sem sækir mikið í hana núna eftir og hefur alltaf verið trúað? Ég hef ekki alltaf verið trúað, sko. Anti
trú, okay. Sko. En já, þú veist, ég fór í meðferð og veist, ég trú ekki, ég veit ekki hvað ég trú á, sko. Ég er ekki hérna endilega eitthvað kristin trú að múslimi eða eitthvað. Er það meiri svona spiritual? Já, það er eiginlega meira spiritual, sko. En samt, þú veist, ég tala Guð, skilur, bara út af, ég veit ekki, bara það er leitt orð, skilur, og hérna byrði Guðs og já, ég er alveg nokkuð trúaður, sko. Já, þessi áhverju punktu, sko, hún vitir ekki alveg hvað þú hefur trúaður, þú veist, því að það spyrir allir, það tengi allir trú við, þú veist, trúabröðinu, skilur, en bara já, það já, trú og trúabröð er bara allt annað. Já, já, nákvæmlega, og fólk kannski átta sig ekki á því, sko, þú getur haft, þú getur verið trúað bara með því að trúa sjálfur, sko, eða bara setast á rúmstokkinu bara hvernig á ég að leysa úr þessu vandamáli sem ég er að díla við núna, skilur, að leiti eitthvað æðra, það getur verið trú alveg eins og það að vera kristintrú eða þess ekki guðið, þannig að það er, veist, ertu trúaður, flesti segja kannski að margir segja nei út af því að þú veist, það er mér tengslu þessu trúabrú, skilur, já. En það er hægt að vera trúaður á aðra vegur, sko. Að trúa að eitthvað gerist af ástæði eins og við tölum við ég mynd sko þessir sagt, anstæðingar trúabraða þeir eru eiginlega orðnir trúaðir trúleysingjar, sko. Algjörlega bara, þú bara trúir því innilega að það sé ekki til Guð, já, og þú einhvern veginn horfir á fáranleikan í trúabröðum, já. En færði þeim mitt eins og þú segir það er, þú sér mikið mun á trú og trúabröðum, mm-hmm. og ég er mitt svona tengi svolítið við það sem út að segja hérna, við vorum sér þetta eignast barn í og kærasta mín til hamingju, takk fyrir maðurinn og söndru maðurinn og söndru fylgur svo því ég verið bara það er alltaf því sko þegar svo ég var trúblað þú varst komið að spila ammálinn og söndru, já, þá sagði ekki hérna í mækin hver maðurinn og söndru ég miksaði hérna hljóðinu, já, við erum búin að kalla maðurinn og söndru síðan þá, sko. Þú hefði mitt segir hérna maðurinn og söndru er að miksa í græðinu strákendur eru svona sorry með hama sorry með það Arnur sorry, trúlega, hvað varstu þetta? Ég embreysa þetta bara, sko. Já, ég var að, voru að tala hérna trú, já, ég er unni hvað var ég aftur að fara með hérna trú eitthvað aðra, það er ekki vera semst að fólki fari að vera, semst já, já, við vorum að eignast barn og já. Við semst að ákveðum að skýra ekki og hérna við ákveðum að nefna, en ég reyndi svona að koma að því í athöfni að hérna, þú veist, ég er ekki trúlaus, sko. Ég vil bara ekki skrá drengi minn í þjóðkirkjuna, algjörlega, og ég ætla ekki heldur að velja eitthvað annað trúa bara fyrir hann. Ég ætla að reyna að kenna honum, þú veist, ákveðin gildi sem ég til vera gott veganesti fyrir hann til þess að lifa í samfélagi með öðrum, og hérna, og þú veist, ég nota orðið Guð líka, og þú veist, kristin trú eða trúabröð hafa ekkert einkarétt á því orðið, algjörlega, sko. Þannig að ég einhvern veginn lít mjög svipa á þetta á þú að, hérna, að mann getur alveg verið bara, þú veist, ég myndi segja væri trúa, sko. En ég er samt ekki í venjulegum skilningi. Nei. Ég held að sé gott, þú veist, en tala alltaf kannski sem tíðkast að tala eitthvað neikvætt trú. Það er gott að geta leitað í eitthvað æðra, sko. Það er bara gott. Og síðan, eins og þú kannski talar samheldna með sérimóníuna, skilur, það er líka mikið kraftur að vera partur að einhverjum hóp, skilur, og vera ákveðna sérimóníu. Þannig að ég held að trúa hvað æðra sé að mesta litunum til hvað sem það er, jákvætt. Já, og ef maður horfir líka út frá því hvaðan við komum, að við erum hérna í einhverjum hérna, þú veist, við erum homo sapiens, þú veist, komum frá öpum og í rauninni heldum hópin, þú veist, við lifiðum af að því við heldum hópin, og þess vegna einhvern veginn er svo ríkt í okkur að halda hópin og gera eitthvað með hópnum, og ég er partur á hópnum, og já, já. Við erum að gera eitthvað saman, og það kannski gefur þér eitthvað sem að þú getur kallað, þú veist, spiritual eða hvernig sem það er, sko. Hvernig er, ég veit að það er engin dagur kannski eins, en hvernig er svona nefna tiltölulega basic dagur á netunni? Netunni það sem fyndið, sko, ég spot alltaf hverju stund að íþróttir á því hvað þeir kallað mig, sko. Ef þú kallað mig netan, þá ertu öllum líkindum fótboltastrák. Er það málið? Já, þetta er eitthvað, ég held að Hjörvar Hafliða hafi komið með þetta, sko. Já, ok, það getur bara meira, sko. En hérna
venjulegu dagur, það er bara, þú veist, vakna kannski 10 eða eitthvað, fara á einhvern fund, fara nýr í stúdíó, sinna einhverjum málum og, þú veist, skoða einhverjum bókanir, gera smá tónlist kannski, og svo, þú veist, annarkvort spilum kvöldið eða fara bara heim í Netflix með kærastunni. Ja. Solid. Það er svona basic, basic, mjög svona, grun. Já, ha. Bara... Ertu að taka hugleysluna á einhverjum ákveðnum tímapunkti inn í rútínuna? Ég er ekki, sko, ég á mótnuna, þú veist, þá byrði ég og hugleði aðeins, en þetta kakó sitt, það er kannski meira svona, þú veist, eins og tvisar í viku, bara hann. Þegar ég hef tíma. Já. Það er líka að tala að hugleysluna núvitund að gera á mótnuna, þá ertu líklegri til að veri meiri í núvitund úr daginn, sko, það sem er gott að gera á mótnana og við þekkjum líka alls munin að byrja dagana á vondumenda og góðumenda, skilur þú byrjar daginn á jákvæðu sem gefur ákveðna góða tilfinningar sem er til þess að þú reynir við hluti sem undur ekki reyna við samtölin gáka betur, þú verður ennþá ánæður og svo fram við svona jákvæða spíral, sko. Já, sem er svo mikið í mörgu, sko. Þannig að geðu þetta að byrja daginn á einhverju. Nei, hún bælir ekkert í því svona aðeins, skilur við, mann verður að gera það þegar maður er svona kannski ábyrjandi í samfélaginu. En já, þú veist, mér finnst ekkert eitthvað endilega á minni ábyrð hvað annað fólk gerir, sko. En ég ger mér alveg grein fyrir því að það er, þú veist, það eru krakkar annars lítið upp til mín, skilur við. Og já, þú veist, en ég er svona ekki fara að taka ábyrð á neinu, þú veist, sem að ég get ekki tekið ábyrð á tilfinningum annara eða gjörðum annara sem ég hef ekkert með að gera, sko. En auðvitað er maður með þetta rumna. En áttu þið fyrir mitt sjálfur eitthvað sem þú, einhverja sem þú horfir til sem að innspærar eða sett, hefna, veitað er innblástur eða eitthvað slíkt? Já, þú veist, það er bara alls konar lið, þú veist, fólir mínir, hérna, kærastu mín, strákanir sem ég vinn með, þú veist, Huginn, Arnur, Þormóður, þú veist, rapparar í bandarísku sinni, þú veist, ég hlusta rosa lítið á íslenska dótið, sko. Það er bara KBE sem ég hlusta á, sko. Og svo dótið úti. Já, hver er þetta að hlusta á? Svona? Það er mest, ég var reyndar núna mikið að hlusta á T.I. Hann var að dropa geðekir plötu. Og svo er ég svona The Usual Suspects er Ty Dolla Sign, ég hlusta mikið á hann, ég hlusta mikið á Frickador. Hérna, Rick Ross, 2 Chainz, Lil Wayne, Yo Gotti, fyrst mikið ekki að líka Euro Garrett er nýr klikkaður, Young Thug, Lil Baby, alls konar lið. Cardi B, veist þú nett? Meek Mill. Hlustar hann þá Akon? Ég hlusta hann þá Akon, maður, já, ég elska Akon. Ég sá ekki vitalega að hann hafi verið svona, já, fyrsta plata sem áttur eitthvað. Já, fyrsta plata sem ég kefti mér, ég var 10 ára eða 9 ára, þá kefti ég mér, þá sá ég á Pop TV Lonely minn baldi. Ég bara, þetta er besta lag sem hefur gert. Og ég fór og kefti plötuna. Og já, þú veist, Akon á mjög sérstakann staði mínu hérta. Ég held fram að ég sé stærsti Akonarandi á Íslandi. Það er bara, ég held út Facebook síðu þegar ég á 12 ára, svona like síðu, bara, við viljum Akon til Íslands. Þú veist, 20 like eitthvað. Og na, já, þú veist, ég hlusta ennþá mikið á Akon, sko. Þannig er reyndir ekkit mikið að gefa út núna, en ég hlusta mikið á gamla stöfið og ég kann bara eila, ég kann alltaf plötuna á Suðanof. Já, ég sem að ég er að fatta, eða ég er bara að reyðast upp fyrir núna, ég sá hvað vídeo á hann, það sem hann, hérna, hann var á tónleikum og hérna einhver, ég veit ekki hvort einhver hendir einhver hendir flöskunni, já. Svo hérna bendir hann örgisverðan má bara, herðu, þessi gauður hendir flösku, komi með hann upp á svið. Og síðan kemur hann upp á svið, allir fagn eitthvað, þá rýfur hann súr ofan, vipa gæðanum upp á axlunum og þrumma hann aftur. Legendir í minnband, sko. Það er geðveit, sko. Akon er fokkin áhugaveri gauður, sko. Hann kemur frá Senegal í Afríku, elst upp í, hérna, St. Louis í Bandaríkjunum og byrjar ferilinn sem, þú veist, að pappan sem var trommari og geði svona, hérna, bara virtur, bara svona svona trommari. Já, já. Og hérna bongotrommari. Já, bongotrommari. Og hérna er
er það ekki fræðilega heiti að hann sérst kom sér inn veist, hann hérna vitað að fáir að hann sérst er sturlaði pródúsir eikon og kom sér inn í gamei þannig hann var pródúsa og var með stúdíó og var alltaf að koma rappara til hans skilur, og bara hérna og kaupa beat á honum og hann var að taka það upp mm. þeir voru með vers og svo annað vers og svo annað vers og voru ekki með viðlag þannig að hann, þú veist, hey, ég ekki bara hoppa viðlagið mm. og var söngvari og, veist, og góður í því skilur, þannig að hérna, hann svona sneikaði sér inn í bransan þannig Little known fact Gengja, en hérna viðskiptarliðin, svona aðeins mm-hmm. Talar um náttúrulega herra hnetusmjör náttúrulega orðið bara stort brand mm-hmm. á Íslandi, ég meina hnetusmjör kom hérna í Íslandi frá Háberg og síðan var náttúrulega með burger á fabrikunni mm-hmm. og hérna og kannski fara aðeins út í, veist, hvernig er þessi viðskiptarliðurunni á þessu, með þessu mm-hmm. KB líka og svona mm-hmm. og hvernig kannski serðana, þú veist, hvernig serðu brandið byggjast upp allar að fara út í aðra anga heldur en Heldur en tónlist ja. Já, ég hugsa það sko Ég sé fyrir mér bara eitthvað svona fastegna braski í framtíðinni sko. Og hérna og það er náttúrulega allt sem ég geri er í nafni KB og ég er búin að vera öskar KB síðan í fyrsta læginu sko. Þannig að ég er búin að 4 ára að byggja upp þetta brand mér þykir mjög vantuða og hérna ég er með sagt, Arnur umbúsmann minn og einn besta vinn minn hann er svona með mér í þessu öllu sko. við erum saman sagt, eigendur KB fyrirtækisins bara KB EHF og já, mér finnst bara ógæslega gaman eins og ég talaði um áhann skilur að bara eiga pening það er rosalega góð tilfinning að vera með pening í vasan og þurfi ekki að pæla þú veist ég er ekki að segja að ég sé bara eitthvað að fljúga hérna bara í eins og Floyd Mayweather sko en hérna svona bara svona fjárhagslegt öryggi skilur mm, og maður verið að vera duglegur í alls konar dóti til að vera með fjárhagslegt öryggi og hérna mér finnst það skemmtilegt mér finnst gaman að þú veist vera veist, einhverjum fundum með einhverjum jakkafötköllum og þú veist ég gata með gulltennur og sólgleru skilur bara mér finnst það gaman sko þannig að hérna, tekur fólk því alvarlega þegar þú ert að fundið með einhverjum jakkafötum og þú ert með hana, gull stel uppi þér já, þú veist, en samt alveg þú veist, ég finn alveg stundum fyrir því að fólk er svona, þú veist já, vinnur, þú veist, vill ekki bara fara að leika að gera þetta rap en þú veist á einhverju tímabúti verður bara að taka með alvarlega, skilur, ef við erum að fara að græða pening saman og, eða eitthvað, skilur, og ég líka hef að labba út, þú veist, ég er mjög frekar harður í viðskiptum, sko. Og ég á mjög auðvelt með að bara, veist, bara nefn, þetta er ekki fyrir mig labba út skilur, finn bara eitthvað bad vibe skilur, eitthvað ekki rétt og svona og líka bara þennan einmitt að halda að þú veist bara því að ég sé rappari þá sé ég bara get heimskur og bara taki öllu skilur þá hérna þá, en það er samt aðeins fara að spyrjast út að ég sé ekki að leika mér sko Já, mynd það er þessi stali mynd einhvern veginn að ég myndi ekki tengja að stala mynd rapparum sendilega við að vera heimskur sko. Nei, en bara eigi svona eitthvað þú veist svona trúður já, já. Svona bara upp á sviði með þessu gulltennið í narskilur Já, einmitt Kannski þá að taka þig þá kannski erfar að láta taka þig alvarlega til að byrja með það Já, en það er, þú veist, það er ákveðnir þú veist, það er ákveðnir aðalar sem að taka mig alvarlega út af því hvernig ég er skilur, út af fortíðinu minni og kannski fólki sem ég hef umgengst og eru þá taka mig alvarlega á öðruvísinótum heldur en kannski jakkafattakallar sem hérna taka þessa ímynd ekki alvarlega þetta er bara öðruvísi business sko. Já, já, akkurat og eitthvað sem þeir eru vantarlega ekki vanir Nei, einmitt, bara alls ekki vanir skilur við En mér langaði bara að spurja aðeins hérna, máli sem kom upp fyrir ekki svo lengur síðan að hann hérna, félaginn Joe Frazier sem að gerði mikið af tónlist með þér mm-hmm. hérna, hann kom upp mál með hérna, var ekki stóli beat eða eitthvað mm-hmm. og, hérna, og hann sett yfir gaf grúpuna hvernig það mál horfði svona við þér Já, það var náttúrulega erfitt sko mm-hmm. en hérna veist, hann bara hann axlaði bara ábyrð og hérna kúplaði þessu út Þess að ég las eitthvað hérna viðtaliði og ég svona einhvern veginn hafði ekkit skoðað þetta málnett en útskýringin frá honum var svona rosa einlæg, bara eins og einlæg mistök Já,
Já, það er náttúrulega, er, þú veist, inn á Instagram síðunas er hægt að lesa þetta, hann hérna, þú veist, ég vil ekki fara að leggja honum ykkur orð í munn. Nei. En þú veist, hann er með Instagram póstuna og þú veist, það er bara, þú veist, þarf ekki að skrolla langt til að sjá það, það sem er bara svona nótskjál, það sem hann er að segja hvað gerist. Já, einnig. Þannig að ef að einhver hlustandi hefur áhuga því, þá getur hann að tjekka á Instagram. Mér langar kannski að spyrja bara, hefði vantala verið erfitt að svona að sjá hann fara, þú veist, eða voru ekki góðir, gott jú, kombo. Jú, jú, ef við erum alveg þá vinir, hann er ekki dáin. Nei, en hérna, en jú, þetta var mjög, mjög erfitt að hérna, þetta skuli, að þetta samstarf skuli hafa enda svona. Já, einmitt. Hvað hérna, hvað stefnir hann hins mér og KB og... Bara, þú veist... halda áfram að þessari leið sko vonandi bara ennþá vonandi hættir rappi ekki vera vinsælt á morgun sko það er svona eiginlega bara eina því maður veit ekkert hvað gerist sko en þú veist þetta stefni bara í gott partí sko þú veist bara halda áfram að gefa út og gera tónlist og þú veist og ég ætla bara að halda þessu áfram þangað til að mér finnst þetta ekki skemmtilegt lengur skilur ég er bara að gera þetta sem mér finnst skemmtilegt og ég er mjög erfiður þar sko að ég geri ekki hluti sem ég finnst ekki skemmtilegir ég gaf dönsku sens þegar ég verið sjöndu bekk í eina önn og svo bara nei, þetta er ekki fyrir mig, mér er þetta leðlegt og ég bara lærði ekki dönsku skilur, og bara tók það ekki mál þannig að ég er svona en ég hef ekki náða tólla lengi eða svona lengi í neinu bara öfver sko, að rappinu, mér finnst það ennþá geðað gaman og ég hef ennþá líka að því að ég er alltaf að þróast og fyrir hlustundur sem eru búin að hlusta plötuna sem er komin út núna þá er þú veist, það er öðruvísi sound og ég er svona, er ekki þetta er ekki sama drasli aftur og aftur skilur, þetta er hérna, ég er alltaf að eitthvað öfra sjálfur mér og gera bara, þú veist, en mig langar að gera sönglag, skilur, ef mér langar að syngja þá bara syngja, skilur, já. Ég er ekkert að pæla ó nei, eins og ég gerði það rosa mikið fyrst þegar ég búin að gefa út þrjú lög bara ok, fuck, ég get ekki gert svona laga af því að hérna þú veist, það er ekki herra neinsmur, skilur það er ekki herra neinsmur stílin en allt sem ég geri er herra neinsmur stílin, skilur akkurat þannig að ég geri bara, svolítið bara það sem ég er skemmtilegt og tónlist sem ég er skemmtilegt að gera og það er mjög gaman á hún heitir í mark þannig kannski ég voru með þannig að þú maður gerir bara sem að finnst gaman, það ertu líka bara að gera sem er, það ertu rauninu trúr sjálfur sko. Það ertu rauninu að gera það sem þér langar til að gera en ekki út að einhverjum öðrum þáttum, myndi ég halda algjörlega ja, hérna þá performance hérna, hlutin á þessu hérna, hvernig þú veist, ert það að æfa þig væntalega, þú veist, þú ert væntalega alltaf að rappa já er það, þú veist, eins og fótboltamenn taka hérna sendingaræðingar skilur sem já, já. Bara þú veist, þá er það einangrætt partleiksins til þess að vera betri í honum, sko ertu, þú veist, gerur eitthvað svoleiðst til þess að æfa þig sjóin er raunum bara æfingin, sko þú veist, já. Það er bara live æfingin, sko þú veist, ef ég er að taka eitthvað live fyrsta skipti þá er það bara eitthvað, eitthvað gig sko já, já ég er líka búin að hlusta svo mikið á lögina ég kann það lögutunar en það er kannski öðruvísi núna veist, á þessari plötu að ég mun þurfa að æfa mig aðeins af því að ég er mikið að syngja og ég, þú veist, ég er hérna það er svona út fyrir mitt comfort zone já. Að þú veist, ég get farið upp og, veist, ég kvíði aldrei fyrir gigi sko. Það, bara, það er ekki til í mér af því að ég bara veist, þetta er bara eitthvað sem ég kann og ég er góður í þessu skilur og hérna, en söngurinn er annað sko. Þú veist, ég er ekki með svona hérna, mikil reynslu þar að þú veist, live, þú veist, öðruvísi inn í stúdíu og í svona lokuðu, vernduðu umhverfi en þú veist eitt fuck up veist, já, ég einhvern veginn horfi miklu meira á fuck upið í söngnum ef ég er að syngja live sko. Að, þú veist, mér veist ekkert mál að gleyma línu ef ég er að rappa, að því þú veist það bara tekur enginn eftir, en ég einhvern veginn mér finnst einhvern veginn fólk taka að ég tek að það miklu meira eftir því ef ég er að horfa á söngvar live og hann hittir feilaða nótu þá svona en maður er ekkert eitthvað svona þessi rappari glemdi einu orði þannig að það er miklu meira ábyrjandi og hérna tókstu einhverjar varst það eitthvað æfa söngin fyrir þess að blödu nei, ég raunin ekki sko, veist, bara guð blessi átutum sko. ég var í söng og leiklist þegar ég var krakki og söng mikið þar og hérna já, þú veist, ég hef svona smá bakgrán bara í söng, sko, mér er alltaf að fundið gaman að syngja já, ég er eitthvað að pæli hvort að maður eigin sjön, sko, hvort að maður getið þjálfa rappöndin bara eins og maður fyrir rækt já, ég veit ekki, þannig að alltaf hægt, þú veist, það er hægt að æfa þau og gera þau betri heldur en þau eru bara heldur en, þú veist, án nokkur æfingar en þetta er líka held ég, þú veist, rappöndin hjá hverjum einum eru öðruvísi, skilur bara, þetta er bara líffæri og hérna þú getur ekkert eftir því að vera með stærri skóstæri nei, nei já,
Við getum tekið einhverja kálfæðingar en kálfandi stækka bara ekki. Það er líka langar að stöðum til að stækka sko, það er að komast að því sko. Er það kólun, kólun? Já, það er ekki fæðileg mjög sko. Ég er bara að skila hann eftir þess að er ég bara mantel og bara kólfæðingar. Já, ok. Þú er bara fingið að greiða það mikið. Já, það er eitthvað. Ég held að það sé þetta ký sko. Að kálfum, ég hef heyrt þetta mikið frá svona ræktagörum að kálfarnir séu erfiðir sko. Hafið þessi kálfarnir dóra DNA? Nei, við þetta tók ekki eftir Það eru rosalega sko. Kálfarnir á mér líka illa góðir sko. Ég held að sé bara að þegar þú ert dröslast með þyngd allan daginn, þá þú veist verða kálfarnir vígalegir sko. Mega sens sko. Þannig að þú eru bara þyngjað hvað er þungur? Ég er sem 78 Þyngdu svona 30 kíló bara dirty bug og vertu bara feitur í ár og þá nærið þessum kálfum og svo bara ferði aftur í samanfólum og núna en þá haldast kálfandi ég er ekki næringafræðingur mér einhver þjálfari ég hef ekki stíðin líka slægt sinni tíðabæk en ég held þessi rétti stend og baku þessu orðu ég mynd taka allri ábyrð þessu sem vilja nálgast prógramið að vera netisminni þeirra að var samband En hvað er stærsta giggi á fellinum? Hvernig er að koma sér í, hvernig gír kemur þér fyrir svona stól? Ég veit ekki, hana, ég er einhvern veginn alltaf bara tilbúin að fara búið sviði, sko. Kannski bara smá svona, þú veist, hoppa til og eitthvað svona. En stærsta giggið er örgla þjóðatíð eða eitthvað, þú veist, stóra þjóðatíð eða Solstice, en ég held að skemmtilegasta gigi sem ég tekið var stórtónleika KB í Gamla Bíó. Þá var bara, þú veist, það var bara allir mættir til að sjá okkur veist, og þá bara voru allir þarna bara aðdáendur okkar skilur. Við vorum ekki á þjóðatíð þar sem að fólk var kannski mætt líka til að sjá í svörtum fötum eða eitthvað skilur. Það er svona blanda grátt, en þetta var bara 100% aðdáendur okkar sem var geðvitt. Já, ég er enn Ég fór á tónleika með Keflavík Þekkir þú ekki þeirra? Já Ég er mikill aðdáandi og ég fór á tónleika með þeim á Húrra sem var bara svona litli tónleika hannig en það var hver einasta sála að minni komin til að horfa þá og allir sungu með einhverjum með öllum lögum sko. Það var geggjuð stemning Já, alveg misjæft hvernig úr það fara skemmt eitthvað einhverjum staðar sem þú veist einhverjir stjórnendur sjáum að fá því skilur hann lítur eru öðru sér heldur en þú heldur eitthvað gegg og fólk er að koma til að sjá því algjörlega sko kannski svo hérna Dóri DNA talaði hérna vinnustaða hérna gegginn sko þar sem hann mætir ásatíð og þú veist fólk er kannski bara í góðum fíling og er ekkert komið hann til þess að horfa á hann segja brandara sko og hann sagði að það verið svona pínu erfitt stundum sko já gegginn eru þú veist Það er eiginlega, sko, það skemmtilegasta við að vera rappari, eða við bara svona vinnuna sem ég er í, þá er giggin það skemmtilegasta og leiðilegasta, sko. Já. Það er, þú veist, það getur verið geðveitt gaman, það getur líka verið alveg bara algjörst þrót, sko. Já, það er ekki. Fílaru aðteklina sem við tölum maður með að fólk var að taka myndina þeirra og svona? Já, ég er aðteklis júgur, sko. Þetta er líka, þú veist, já, þetta er small price to pay að þú veist einhver úlingar sé að taka myndir að mann í kringlunni skilur fyrir allt sem maður er að fá í staðinn Þetta er hversi lúksus vandamál Já, algjörn lúksus vandamál sko. Þannig að þetta er ekki til að höndla endilega sko. Nei, það er líka fyrir líka bara eftir manneskjum skilur veist, öðrum hérna, öðrum finnst kannski bara mjög erfitt að vera þú veist, miðpunktur aðteklinar en er geðvikur tónlistamaður og er, þú veist, geðvitt bara vinsæl skilur en bara meikar ekki aðteklina skilur en bara ekki þannig gerður skilur þessi klassíski listamaður kannski sem er bara út á svölum að reykja sígarettu já hérna ég er búin að gleyma ég var með eitthvað hérna hvað, já ég var að spyrja aðeins að þú talar að þú er alveg gefið leiði lög sko, hvað hérna, áttu uppáðslag uppáðslag er sko ég get náttúrulega ekki nefnt neitt af nýja dótinu eða þess að nýju plötinu en uppáhaldslagið mitt er örugglega vinna lokalagið á Cowboy plötinu sem kom út í fyrra það sem að ég er að það er svona mesta verkið held ég. Það er svona, ég er að syngja allan tíman það er, þú veist, saxofón sóló piano sóló og það er lagið er 6 mínútur eða eitthvað þetta er bara svona mér er það geðið og líka svona persónulegt já, einmitt hérna ég held að ég er ekki bara að slá bátni í þetta ég er ekki bara heldur lotis ég bara get ekki beðið eftir að fá bóð í alveg kakó sinni múli ég er að fara að henda beint í kakó ég held ég að hann bara klárt mál já maður bara hérna
gangi vel með nýju plötuna. Takk hérlega, hlusta á hana, hún er á Spotify, hetjan úr hverfinu. Ég hlakka til að hlusta á hana, ég verð búin að hlusta á hana þetta ekki mjög. Takk hérlega fyrir komuna, bara geggja að fá þig og algjör snilt. Takk hérlega fyrir að hlusta, þessi þáttu var sponsaðar á Origo og hérna þáttunum var í bóði Soundsport Free frá Árins Eirindólum, mjög góðin. Geggjur.